На очередном заседании Координационного совета Югостинского отделения Аланты Ныхас были рассмотрены 4 вопроса. Одним из главных вопросов повестки дня было определение положения и состава членов Комитета по сохранению национальных традиций. Главой комитета был избран этнолог Ирбек Маргиев. В состав вошли известные деятели науки, культуры, а также представители общественности. Ашы сконды бахаудтой, бацыдысты ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ нӕ районты Стыр Ныхасы хайӕдты хистӕртӕ сты ӕмӕ уый тыххӕй конд ӕрцыдысты ӕмӕ районты дӕр хъуамӕ хӕсы куыст парахатгонд ӕрцӕуа. Члены комитета по сохранению традиций имеют право при необходимости приглашать на встречи знатоков и экспертов по национальным обычаям. Леонид Тибилов отметил, что важнейшим аспектом деятельности Совета Аланты Ныхас является сохранение и развитие национального языка. Кӕдӕмдӕриддӕр махӕн нӕ сӕйраг хӕс у Стыр Ныхасӕн ирон культурӕйыл, ирон ӕвзагыл, ирон ӕгъдӕуттыл ныхас кӕнӕм, уӕд сыл хъуамӕ ныхас кӕнӕм иронау. Рассматривались вопросы, касающихся современных траурных обрядов и поминальных традиций, которые следует изжить. Перечень был представлен Североосетинским отделением Аланты Ныхас и состоял из 21 пункта. И в нем есть такие пункты, как проведение богатых поминальных обрядов, нескольких поминальных суббот, бесчисленность поминальных тостов и другие. Международное общественное движение Аланты Ныхас также ведет основательную работу в единении традиций. Вопрос этот становится все более актуальным. Цӕгат Ирыстоны ӕгъдӕутты комитет дӕр кусы. Мӕнӕ абон махсы бакуыстам, уый дӕр адӕтджыстӕм уырдӕм. Ӕмӕ сӕ кӕрӕдзимӕ рӕмных кӕнджыстӕм, ирон ӕгъдӕуттӕй нын кӕд исты ис сисинаг, уӕд хӕусы фарстытӕ. Участники встречи отметили, что претворение в жизнь планов и замыслов Совета Аланты Ныхас требует усилий, настойчивости и времени, а также тесного взаимодействия с гражданами. Бирӕ хатт афтӕ рцӕуы, ӕмӕ ӕгъдауыл хъуыдыгӕнгӕйӕ нӕ аразгӕ хъуыддӕгтӕ ӕнӕгъдауыл нымад ӕрцӕуын байдайынц. Ӕгъдауы алыварс нӕм тынг бирӕ ныхас уыдис, ноджыдӕр ыл ныхас кӕнджыстӕм. Мӕ ма фӕлхатт кӕнын, мах Стыр Ныхасы хайадмӕ Стыр Ныхас ӕппӕт ирон адӕмон змӕлд кӕсы у. Уымӕн дӕр йӕ бон нӕу, ӕмӕ зӕгъа афтӕ, мӕнӕ мах афтӕ загътам, ӕмӕ адӕм мӕнӕ сымах афтӕ хъуамӕ кӕнат. Алы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ йӕхи цӕстӕнгасӕй бацӕуа ӕмӕ йӕхи хъуыдытӕ хъуамӕ равдиса ахӕм рӕстӕджыты. Мӕ уыцы хъуыды нӕхимӕ дӕр ис, фӕлӕ мах куыд рекомендацитӕ Уыдоныл бакусдзыстӕм, стӕй уыцы рекомендацитӕ рахӕсдзыстӕм нӕ телевидениемӕ дӕр ӕмӕ нӕ газеты фӕрстыл дӕр сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныммыхуыр кӕндзыстӕм. В разделе «Разное» в повестке дня был рассмотрен вопрос установления мемориальной доски на стене дома выдающегося осетинского поэта, литературоведа, публициста, ученого и общественного деятеля Хаджимурата Дзуццаты. Инициатива впервые была озвучена председателем Координационного совета на конференции, посвященной 90-летию поэта, и была поддержана президентом Аланом Гаглоевым. Доску установят в самое ближайшее время. Рассматривалось и обращение Югоосетинского отделения Адӕмон Ныхас к президенту Южной Осетии и главе Северной Осетии об установлении единого дня празднования национального флага. Члены Координационного совета также рассмотрели вопрос соединения южной и северной части Осетии железной дорогой. Ӕвӕрд ӕрцыдис фарст ӕфсӕнвӕндаг саразыны фарст Цӕгат Ирыстонӕй Хуссар Ирыстонмӕ, Алагирӕй Цхинвалмӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр хӕсгонд уыдис, ӕмӕ ацы фарст чи у, уый фӕхӕццӕ кӕнон ноджыдӕр, ноджыдӕр нӕ хицауадмӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны хайад фӕхӕццӕ кодта Цӕгат Ирыстоны раздзогмӕ ӕмӕ ацы дыууӕ хистӕры Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр Уӕрӕсейы президенты номыл гӕххӕтт асӕвджын ис, цӕмӕй мӕнӕ ацы фарст чи у, ӕмӕ ноджыдӕр сӕ хъус бадарой. Ӕмӕ афтӕ куы зӕгъон, Стыр Ныхасӕн дӕрвӕччегӕн ацы бынаты йӕ тых разындис, йӕ тых ын ис, ӕмӕ хаусы ӕмвӕзадыл ахӕм фарстытӕ вӕрӕм. Члены Совета также озвучили намерение чаще проводить встречи, которые будут способствовать решению многих важных вопросов. Эльвира Тибилова, Заур Устаев, информационный выпуск сегодня.